Tere! Täna on 14. veebruar, head sõbrapäeva. Ma lähen ka rautasse, sest et mul on vaja seda kapi uksele uut hinge, mis ei ole üldse mu kollimisega seotud. Aga ma peaks vaatama ka paar kasti endale, et hakata mingeid asju sorteerima. Nii et lähme koos. Kolin ma Ungarisse, Budapesti, Ungarisse. Ja, Budapesti täpselt nii. Ja, minust on saanud vahepeal punapea. Enne kui ma tänase video põhisisu juurde lähen, siis ma tahtsin öelda lihtsalt, et ülituus, kui paljud teist kirjutasid mulle eelmise video peale. Ma mõtlesin, et mõni sõber ikka kirjutab, et väga lahe ja tahan ikka kuulda ja teada. Aga teid oli nii palju, kes kirjutasid ja ma olen nagu uskumatult tänulik. See täiega motiveerib jätkama. Vahel võite kirjutada, mis meeldib, mis ka ei meeldi. See suhtlus aitab mul tegutseda, sest et see hoiab vastutust, et keegi ootab. Also, here's a little something to my English-speaking friends. So many of you reached out. I am beyond grateful for that as well. I never thought that there would be so many of you writing to me. And it was super awesome to see that some of you said that you showed it to people who had never heard Estonian before. So I'm beyond grateful to be the one to introduce this language to you, your family and friends. I will keep going with the subtitles. If there's anything you'd like me to add, write under the comments. Tell me what is boring, what is fun, and so on, because that helps me a lot and keeps me accountable. I know some of you couldn't find the subtitles, so I will leave a little instruction on this video right now. Anyway, let's get to the video. Ma mõtlesin täna, et teeks mingeid loomingulisi nurki, mis lõppes sellega, et mul kukkus telefon otsa ette. Ja siis ma pidin oma muhuga tegelema. Ja ma ei tea, kas ta on sealt näha või ole, aga see oli esialgu väga nähta. Ma põhimõtteliselt astusin ukse sisse, unustasin ära, mis mul vaja on. Leidsin need pappkastid juba nii kallid, siin on isegi nagu mingid plastikkastid on odavamad osta, ma vaatan. Kui keegi tahab tõdeks, ma midagi teinud ei ole. Ma käisin korra Budapestis, jäin haigeks ja niimoodi ongi 2 nädalat läinud. Mul võttis päris kaua aega, et leida õige vahe. Lõpuks ma leidsin need uksed ja ukse tarvikud, aga sealt leida õige koht, kus on ukse hinged, võttis ikka aega. Väike ASMR-ga. Aga leidsin. Nii, nüüd mul on vaja veel kaablikatet. Pistikut uut, sest üks on katki. Pistikupesa. Aga selle siit ostetud, nüüd ma ei tea, kas ma leian. Ja ma ei tea, kas võtan pappkasti. Siin olid plastikust kastid soodukaga, mis tuleb isegi mõistlikum. Samas äkki mul on kodus piisavalt neid, et mul ei olegi vaja praegu. Ma ei tea. Sain endale lõpuks kapihinged, kaablikatte ja pistikupesa. Ma otsustasin osta ühe plastikkasti, sest seda saab vähemalt kordu kasutada ja ma plaaningi seda asjade hoiustamiseks kasutada. Pappkastid olid vähem kui poole odavamad. Kui mul oleks üks neist roosadest ratastest täiskasvanu suuruses, siis ma oleksin üks väga õnnelik täiskasvanu. Ma ei ole suutnud kuskilt alustada sorteerimist. Sest mu esimene mõte on kogu aeg, et riided. Aga samas riided on asjad, mida ma pean veel enne kandma, ehk siis see võiks olla viimane asi. Aga mul tuli geniaalne mõte, et ma saan ära sorteerida oma suveriided. Neid ilmselgelt siin niipea vaja ei lähe. Ja siis ma saan võib-olla vaakumkotti panna. Ja siis ma saan ühe kohvri täis panna. Seega läheb sorteerimiseks. Palju asju, kui ma arvasin. Kõik mu kohvrid muide on reisisemust. Kohvrid on mul reisisemust, et seal on head diilid ja ilusad värvi ja see on ilus lilla ja siis mul on roosa ja te näete neid veel siin jooksvalt. Ma tegelikult mõelnud seda, et kuidas ma saaksin luua mingit lisandväärtust nende videodega. Täna hommikul ärkasin ülesse või ärkamaas. Mõtlesin, et ma olen õppinud ristmeediat filmis ja teles. Kui rääkida mu haridusest, siis see ei ole kindlasti see ala, kus ma olen kõige targem, teadjam, suudan kõige rohkem sisu pakkuda. Ma tegelikult ei tegutsenud kunagi seal. Mul esialgu tahtsin minna telesse, aga siis lõpuks, kui ma selle ära lõpetasin, siis ma hakkasin treeneriks. Siis ma jõudsin oma praegusesse ettevõttesse. Aga kui ma tegelen asjadega, siis tuleb meelde, et mis seal mulle meeldis. Ehk siis põhimõtteliselt video teema paber selle eest ette vedata. More or less.
Tegelikult mul on hakanud vaikselt tulema meelde mingid asjad, mis sai õpitud koolis omal ajal. Ja mul tuli meelde see, et igas seriaali osas sul on 3 lugu korraga. Ma tegelikult pidin natuke guugeldas, ma ei mäleta seda väga hästi enam. Sul on põhiplot ja see on 2 lisa veel. Ehk siis ma mõtlesin, et mis siis, kui ma proovin YouTube'is seda rakendada. Proovin siia ära peita, vaid panna 3 storyline'i ja vaatame, kas te leiate need üles või ei leia. Kogu siis on ikka sama, mina riike vahetamas. Võtame näiteks ühe seriaali. Võtame, mis seriaali kõik näinud on. Peaks guugeldama, mis on kõige populaarsem seriaal. Ma teen seda. Okei, ma guugeldasin ja tegelikult ma ei ole enamus neist seriaalidest näinud ise. Ma olen näinud Breaking Bad'i. Ma ei ole kunagi näinud Game of Thronesi, aga ma ise mõtlesin tegelikult ka Friendside peale. Ehk siis ütleme, et võtame sealt ühe episoodi. Ma panen siia vahele selle, ühesõnaga, kuidas sealt leida need 3 storyline'i. Siit tuleb kiirkoolitus 3 loo leidmiseks seriaalist. Otsustasin näiteks tuua Sõprade hooaeg 5 osa 14. Esimese loona tutvume sellega, kuidas Ross soovib endale saada alasti naabrikorterit. Maybe I should try to get his place. Osa peamine fookus on Monika ja Chandleri suhte avalikuks tulemisel, mis on ka teine lugu. Kolmandaks läbivaks teemaks võime lugeda Phoebe flirti Chandleriga, et paari segadusse ajada. Oh, hello, Mr. Bicep. Kõiki 3 lugu tutvustatakse kohe alguses ja osa lõpuks jõuavad need lahenduseni. Järgmine kord seriaali vaates proovi, kas suudad leida 3 lugu. YouTube'i formaadis päris üks-ühele lahendust kasutada ei saa, kuid proovi siiski leida 3 teemat selles videos ning anna kommentaarides teada, mis need olla võiksid. Mul on siin paar hunnikut. Need jäävad alles. See kleidiga on mul veel üks missioon. Nii et see tuleb kaasa. Siis mul on hunnik, viskan välja, suht tõenäoliselt päris kindlasti. Siis mul on hunnik, mulle tegelikult meeldivad need asjad, aga ma ei tea, kas ma neid kunagi kannan. Ehk siis need lähevad kuskile hoiule ja siis ma jooksvalt vaatan. Ja siis mul on hunnik, ma pean proovima ja mõtlema. Vahepeal mul on ka mingid asjad, mis ma olen mingi, okei, kui ma ei kanna, siis ma tean kellele anda. Meeles on nagu lahedad, aga samas ma tean, et ma ei viitsi neid kunagi stiliseerida. Tough decisions, I see. Tough decisions. Proovin midagi asjalikud ma tehtud saada. Ma käisin Kaarotas pool kuud tagasi. Siis ma ostsin juhtmekatte, sest et this is ugly. Tegemist on liimitava sellega, mis te võite minu kohta teada, et ei, ma ei kavatse seda mõelda täpselt. Ei, mul ei ole õigeid vahendeid. Ma ei tea, mul on siin see lõhnaalikart, mida te ilmselt võib-olla ei näe. Aga vaata, mul siin juba ära, kui kõik see oli. Okay. See on vist metallisaak tegelikult. See on plast, aga mul ei ole midagi muud ka. It's working. Ma õppisin lasteaias nagu suure saega saagima. Ma ei tea, mu vanaisa õpetas mulle. Ja mega lõbus oli, aga ma ei ole väga palju seda skilli pärast seda kasutanud, nii. Seda on siia. Okei, väga hea. Ma võin kõik ära. See on positiivne. Lood. Palju parem. Ja ma kõik juhtmed ei saada ikka ära peita, aga natuke on parem. Ja ma pean selle veel värvima seinaga ühte värvi, aga ma olen nagu nii parandama seinu, nii et see on okei. Ühtlasi see on hea, et ma selle natuke pikema tegin, sest ma ei mõelnud kleepides selle peale, et ma ei lükanud seda alla päris. Ja nüüd on seal väike vahe. See on see, kuidas mina asju teen. See ei ole kindlasti asi, millest perfektsionist oleksin. Ja ülejäänud sellega, ma ei tea, keegi tahab, andke teada. Ma otsustasin mõned outfitid video peale ka saada. Mingid asju panen müüki ka jooksvalt oma jaagasse. Äsjaks selle kleediga mul oli väike Princess Era. Ma olen sellega paar korda käinud, see on väga nunnu, aga ma olen väga välivaks muutunud materjalide osas. Ma tegelikult vist tean, mis ma teen sellega. Neid pükse ma viskan iga aasta välja. Iga aasta ma võtan need uuesti välja ja kannan neid. Need meeldivad mulle täiega palju, aga nendel ei ole taskuid. Ja see on täiesti painful, horrific.
ja see bluus, seda ma olen kandnud ka mingi teismelisest saadik ja see on mu ema bluus aastast kes teab mis, ehk siis vintage. Mulle täiega meeldib see bluus, aga ma olen selle nagu ära kandnud. Materjalide osas valimine on väga tore, aga sellel on ka omad mured, sest näiteks need püksid ei ole üldse minu vibe, aga need on 50% puuvill ja 50% lina. Aga mul on tegelikult idee, kellele need võiksid meeldida. Mul on see tunne, et kui ma annan oma riided kellelegi ära sõpradest, selle on välja visata, siis esiteks mul alati see, et okei, ma saan alati need tagasi, kuigi ma põhjus kunagi ei taha neid tagasi. Seal tekib see lahti laskmise võimalus, aga sõpradega kuidagi on nagu see, et ikka käib oma ringi. Teoreetiliselt ma jõudsin kapihingede vahetamiseni, aga 3. korda järjest need ei ole päris õiged. Ühesõnaga, tegelikult mul läks katki see ja ma vahetasin selle alguses ära. Ma vaatasin poes, pidasin nõu, kas on kõik sama, kas on nagu kõik pikkused või kõik asjad sama, aga kinnitusi ei vaadanud, kinnitused ei teiste. Sain tehtud need lisaaugud, mul ei ole akutrelli, aga see, ühesõnaga ikka ei klappinud. Siis ma vaatasin ülemise ka ära, et äkki läheb paremaks. Sai kõik paika, see tegelikult on kõver seal. Probleem nüüd on selles, ärge pange tähele, peegel on must ka, et siin on vahe. Ega ta ei lähe siit ka tegelikult võrdselt. No sest, et ta läks juba kõveraks ka, on. Selle reguleerimine ei aita. Seal ei ole nagu piisavalt seda sügavust. Ehk siis sellega on mul nüüd abi vaja. Tulemus on see, et kõik hunnikud said endale asju juurde. Väljaviskamine, veel ei taha lahti lasta, kaasa pakkimine. Sellest saab minu esimene korter. Praegu ma ei viitsi ikkagi seda vaakumi asja teha, ehk siis ma põhimõtteliselt viskan need asjad lihtsalt siia kuidagi. See kohver on juba täis, vaata pool kohvrit on täis. Loodan, et need vaakumkotid toimuvad hästi. Mulle meeldib täiega vaadata sorteerimisvideoid ja kõike muud ja süsteeme luua, see on ka midagi, mis ma saan teile näidata. Mis ma ei ole mingit megasüsteeme siin korteris, aga samas mõned nutikad asjad, millega ma ise vähemalt olen mega rahul. Kunagi keegi ütles, kui on raske asjast lahti lasta ja kui seda tegelikult ei kasuta, siis mõtle sellele, et kui sa sellest lahti lased, keegi teine, kes seda päris kasutaks, saab sellest rõõmu tunda ja siis sellel asjal on palju rohkem väärtust. Ja peale seda mul on võrdlemisi lihtne asjadest lahti lasta. Mul on üldiselt pigem lihtne. Lapsena ma mäletan, et ma tahtsin kõik endale hoida ja kui mul emps viskas ära mingid salfakaid, mis olid mingist lastemängu asjast, ma ei mingi, mida sa teed? Ühesõnaga, ta pidi salaja oma asju, mingid sodi, lihtsalt konkreetselt sodi, siis ma kogusin ka mingit sodi. Ta pidi lihtsalt mingid sodi salaja ära viskama mu toast ja ükskord jäi vahele ja ma läksin mingi, oh my god. Aga nüüd ma olen pigem see inimene, et tahaks kõike jagada, tahaks kõiki oma asju kõigile laenata. Miks ma peaks endale hoidma oma asju, kui need mul olemas on. Ja sellepärast ongi vaja, et inimesed teeksid like, subscribe, bell notification, mis need kõik on. Siis ma saan hakata oma sõpradele kinkima reise ja autosid ja okei. Oot-oot, nii mõttetult. Ühesõnaga, mitte, ütleme nii, asju, mida võib-olla tavaliselt ei kingita, mis on rohkem kallimad, aga mida inimestel on vaja. Ja nagu päriselt praktilisi asju. Ja reis ei ole praktilisi asi. Tead, ühesõnaga, ma tahan lihtsalt oma sõpru poputada. Nii et, jah.